Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai pundi nggih wingi? Amma law tarakaha. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama'il 'amilin wa syuhada'i wa salihin wal malaikatil muqarrabin wa nakhusu khususan ila hadrati Mbah Maimun Zubair Mbah Ma'ruf Mbah Faqih Mbah Muqayyad Mbah Amin Sati Mbah Juwaini wa ila hadrati Mbah Munawwir Mbah Ali Maksum Mbah Zainal Abidin Mbah Maksum Mbah Mufid Mas'ud Mbah Talha Mbah Nawawi Mbah Ahmad wa ila hadrati mu'allifi hadzal kitab Asy-Syaikh Al-Imam An-Nawawi wa ila hadrati masyayikhihim wa masyayikh masyayikhihim wa man intasaba ilaihim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين ووفقنا آمين. Amma law tarakaha, anapun lamun ninggalake sapa wong ha ing salat liyusolliya supaya nglakoni salat sapa wong ha ing salat fil khalwati ing dalam persepen. Fahada mengko utawi iki mustahabun iku disunatake. Utawa ha wingi teng ibadah nggih. Amalau taroka ninggalake ha ing ibadah. Liyusolliya berarti supaya nglakoni sapa wong ha ing ibadah fil khalwati ing dalam persepan. Fahadha mengko utawi iki mustahabun iku disunatake. Kemarin disebutkan kalau meninggalkan ibadah, alasannya apa kamu meninggalkan ibadah? Alasannya takut dipuji orang. Maka itu sudah disebut sebagai pamer. Tapi kalau alasan meninggalkan, kenapa kamu meninggalkan ibadah? Ingin saya lakukan di tempat yang sepi. Maka itu tidak apa-apa. Jadi intinya manusia itu janganlah menjadi tujuan. Didelok menungso ya monggo, ora didelok menungso ya monggo. Jadi faktor menungso niku namung dadi strategi mboten masalah. Koyok kula ngaji ngeten niki kan yo iso dadi pamer, iso dadi ikhlas krana Gusti Allah. Nek niate kula ngaji ngeten niki, wah ben dirungokke mbak-mbak akeh, ben dirungokke napa karo santri-santri. Nek tujuanku namung sekedar itu, maka itu namanya adalah pamer. Maka saya jadikan itu hanya sebuah strategi. Strategi untuk apa? Untuk niatan karena Allah. Aku ngaji kitab Hidayat napa niki namine napa Arba'in Nawawi niki yo kanggo linasril ilmi.
kanggo nuruti perintahe Gusti Allah. Soale wong duweni ilmu niku kudu sampai-sampaikno. Lah onone kula ning ngarepe sampean kabeh niki namung dadi strategi, ora dadi tujuane kula di dalam melaksanakan amalan niki. Nek namung strategi tok mboten masalah. Dan sampean para thalibul ilmi niku nggih sami. Sampeyan niate golek ilmu niki aja nganti diniataken bangsa donya. Aja nganti diniataken pengen entuk duit, aja nganti diniataken pengen entuk napa niki jabat pangkat. Ewadene engko jabat pangkat duit sampean gunakaken kanggo strategi, tujuan utamanya tetap Gusti Allah, mboten masalah. Mengelola niat intine. Dan mengelola niat ini yang membedakan swarga nerakane amalan yang kita lakukan. Illa antakuna kejaba arep yen to ana apa ibadah faridatan iku ibadah kang fardu. Au zakatan utawa zakat wajibatan kang wajib. Au yakuna utawa ana sapa man aliman iku wong alim yuqtada kang diikuti sapa bihi kelawan man. Fal jahru mongko utawi banterake. Banterake temriki bermakna menampilkan, mempamerkan tapi mboten riya. Fal jahru mongko utawi banterake bil ibadati kelawan ibadah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono fardhah ila akhirih afdalu iku luweh utama. Coba sampean tingali ngendikane Imam Ghazali niki. Sampean boleh menampilkan ngibadahmu bahkan niki lebih afdol daripada mau tutup-tutupi kalau ibadah itu berupa ibadah yang fardu. Salat duhur, salat ngasar. Niku aja mau tutup-tutupi, engko nek mau tutup-tutupi malah orang lain kira kamu enggak salat. Malah memunculkan suudzon. Zakat wajib yo kudu sampean tampilkan untuk menghilangkan suudzon sekaligus untuk berdakwah. Soalnya tenggene ilmu dakwah, ilmu komunikasi dan dakwah itu ada metode dakwah yang namanya infiltrasi. Infiltrasi itu sampean dalam film, sampean membuat film atau apapun lah konten. Kontennya umum. Kontennya untuk masyarakat umum, tapi di situ ada tampil masjid, meskipun sepintas, ada tampil orang sholat, meskipun sepintas, itu namanya metode infiltrasi. Jadi, niki mungkin juga masuk ke situ. Sampean dengan menampilkan sholat, niku sudah sama dengan mengajak orang lain untuk berbuat baik. Setidaknya mengajak orang lain untuk ingat. Oh iya, ternyata aku ono kewajiban sholat. Selama ini aku kok lali nek ono kewajiban sholat. Oh iya, ternyata ono kewajiban zakat fitrah. Aku bertahun-tahun kok orang ngerti nek ono kewajiban zakat fitrah. Dan itu salah satu metode dakwah berupa infiltrasi. Atau orang alim yang diikuti, banyak pengikutnya, niki juga ditampilkan benopo ben diikuti oleh orang banyak. Coba kita lihat redaksi seperti ini berarti kan adanya penampilan, adanya menampakkan kegiatan kita,
Itu janganlah menjadi tujuan, tapi itu hanyalah menjadi metode atau hanya menjadi strategi bagaimana kita menjalani visi utama kita. Visi utama kita kan karena takwa kepada Allah. Nah, pripun metodene, pripun strategine kathah. Mula nek strategine mboten berhasil sampean mboten sedih. Wong sing penting visi utamane tercapai. Visi bisa satu tapi strateginya ada banyak. Ora iso strategi lewat YouTube, ya strategi lewat masyarakat terjun langsung. Ora iso strategi terjun langsung ning masyarakat, ya strategi kholwah menyendiri. Banyak strateginya. Jadi nek kula mengistilahkan amalan itu mungkin satu, amalan itu mungkin sama, akan tetapi karena niat yang berbeda maka akan menentukan kehancuran maupun keabadian amal tersebut. Amale podo sedekah, tapi sing siji pamer, maka sedekahnya hancur. Amalnya sama sedekah, tapi dia ikhlas karena Allah, maka dia abadi pahalanya nanti di akhirat. Jadi ojo mok salah-salahke wong ketika dia sepertinya kok pamer, penampilannya pamer, niku belum mesti pamer. Soalnya niat hanya berada di dalam hati. Cuman kadang kroso lah bedane antara wong sing pamer kali wong sing mboten pamer. Cuman kamu atau kita nggak bisa menentukan. Namun bisa merasakan koyone pamer tapi belum mesti ndekne pamer. Soalnya pamer itu ada di dalam hati. Kita cuma bisa mengingatkan bahwa menawa benar ndekne niki pamer, tapi kita nggak bisa memastikan bahwa yang dia lakukan itu adalah pamer. Justru yang ceto-ceto bisa kita salahkan adalah ketika ada orang tidak mau melakukan sesuatu, ditanya kenapa kamu nggak melakukan sesuatu, karena takut pamer. Itu jelas-jelas amalan yang ceto salah. Amalan karena takut pamer itu adalah pamer. Wa kama anna riya'a lan kaya oleh sak temene pamer muhbitun iku menghancurkan lil amali kedue amal, kadzalika kaya mengkono riya at-tasmi'u utawi paring rungu. Sajane riya kali tasmi' niku nggih wis padha hakikate, mung beda carane. Nek riya niku artinya ingin dilihat orang lain, nek tasmi' ingin didengar orang lain. Nek riya niku berarti langsung melakukan di depan orangnya. Pamer sholat yo langsung sholat ning ngarepe orang yang ingin dipameri. Tapi nek tasmi' niku mungkin sholatnya sembunyi-sembunyi, sholatnya primpen, koyok-koyok wis ikhlas. Tapi ternyata setelah dia sholat, dia cerita-cerita, aku ndek mau sholat loh, sholatku khusyuk banget, sholatku sangat nopo lillahi ta'ala. Niku orang istilahnya mboten riya, tapi niku tasmi', yo padha wae, ora ono bedane. Wa huwa utawi tasmi' iku ayya'mala arep yen to ngamal sapa Allah Gusti Allah ayya'mala arep yen to ngamal sapa wong lillahi nggih niku ala suwab lillahi krana Gusti Allah ta'ala halim wa luhur sapa Allah
fil khalwati ing dalem persepen. Summa yuhadditsa nuli cerita sapa wong annasa ing menungso bima kelawan perkara amila kang nglakoni sapa wong ing ma. Jadi tasmi' niku oleh ngamal niku sepi ora ana wong sing delok. Berarti kan tidak ingin dilihat. Tapi ternyata dia ingin didengar, soalnya cerita-cerita kowar-kowar. Aku mau bersedekah loh, aku mau bersolat loh, aku ingin berposo loh. Itu malah dicerita-ceritake, itu namanya tasmi'. Secara hakikat sama dengan riya, cuman beda namanya. Kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man utawi sapane wong sama'a iku pengen dirungu sapa man, pengen dirungu amale sapa man. Sama'a mongko nyampeake keburukane. Sama'a mongko nyampeake keburukane sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan man. Jadi niki podo-podo sama'ane tapi artinya beda. Nah ini diterjemahkan pripun nggih? Barang siapa yang ingin didengarkan, maka akan Allah perdengarkan dia. Betul pasti. Jadi lafadznya podo tapi maknanya beda. Soalnya sama asing pertama itu ingin didengar kebaikan-kebaikannya, tapi sama kedua malah yang didengarkan adalah keburuk-keburukannya. Yang diperdengarkan Allah kepada para malaikatnya kelak di akhirat adalah justru keburukan-keburukannya. Dibongkar aibnya. Ini wingi kula wis mempersiapkan terjemahan ini kok bali. Waman utawi sapane wong ro'a iku pamer sapa man. Ro'a mongko mamerake sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan man. Dan barang siapa yang memamerkan dirinya, maka akan Allah pamerkan di depan malaikatnya. Barang siapa yang pamer, maka akan dipamerkan oleh Allah. Jadi sing ro'a pertama itu artinya dia memamerkan kebaikannya, sing ro'a kedua akan dipamerkan keburukannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi malah ketok eleke. Kala ngendika sapa al-ulama pira-pira ulama, fa in kana mongko lamun ana sapa wong aliman iku wong alim, yuqtada kang dinut sapa bihi kelawan aliman, wa dzakarolan nyebut sapa alim dzalika ing mengkono-mengkono amal tansyiton kerono menggiatkan lisami'ina kedue piro-piro pendengar liya'malu supaya ngelakoni sopo as-sami'in bihi kelawan dalika fala ba'sa mongko ora opo-opo.
Para ulama menyatakan tasmi' ini boleh dilakukan bagi orang alim. Jadi orang alim ketika pidato, berceramah, kemudian menceritakan amalan yang dia lakukan, ini namanya kan tasmi'. Akan tetapi dia menceritakan itu dengan tujuan agar para hadirin ini mengikuti jejak beliau. Jadi niki hakikate tasmi', tapi tasmi' yang diperbolehkan karena tidak menjadi tujuan tapi hanya menjadi strategi kemauan. Cuman jadi wong niku ya kudu berlung berkali-kali. Napa malih wong-wong sing sampun tampil di depan masyarakat. Iki aku apa iya sing tak ngamalke niki namung strategi apa ya dadi tujuan? Apa ya dadi niatan? Soalnya kemarin kan sudah disebut juga tasyrikul amal niku yo muhbitun lil amal. Menyekutukan amal dengan tujuan-tujuan yang lain itu akan menghancurkan pahala dari amalan itu sendiri. Jadi kudu berulang kali. Aku oleh ceramah ning ngarepe masyarakat. Aku oleh ngimami jamaah. Niku bener-bener lillahi nopo krono liyo-liyo. Nek cetok ben jamaah akeh niku strategi. Cetok ben audiennya banyak itu strategi. Tapi apakah itu menjadi tujuan atau tidak? Nah, itu menjadi tujuan selain tujuan lillahi ta'ala, maka ganjarannya hilang. Tapi kalau itu hanya menjadi strategi untuk mencapai tujuan lillahi ta'ala, maka itu adalah amalan yang mendapatkan pahala yang sebesar-besarnya. Harus sering merenungkan dan harus sering menoto niatnya kalau bisa setiap hari. Pundi wau fala ba'sani. Kala ngetika sapa Al-Marzabani Imam Al-Marzabani rahimahullahu taala alaih. Yahtaju butuh sapa al-musolliyu wong kang salat. Ila arba'i khisalin maring papat piro-piro tingkah. Hatta tartafi'a sehingga ilang apa salat mboten ilang niki. Hatta tartafi'a sehingga keangkat. Hatta tartafi'a sehingga keangkat apa salatuhu salate al-musolli. Ada 4 hal yang dibutuhkan seorang sholat, seorang pelaku sholat, agar sholatnya diangkat, yakni diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hudurul qalbi, rupane hadire ati. Jadi sholat niku mboten namung ning lisan, mboten namung ning akal, tapi sampai masuk ke dalam relung hati. Jadi sampai menyentuh ke perasaan. Itu namanya hudurul qalbi. Wa syuhudul aqli lan nyakseni opo akal. Jadi ati niku sing paling puncak. Nah, kemudian di bawahnya hati juga ditopang oleh akal. Akalnya sampai niki merenungkan apa artinya kalimat-kalimat yang kalian baca. Membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Itu tidak hanya bilisan toh, tapi juga di dalam akal kalian memahami tafahum akan arti-arti yang kalian baca itu. Itu namanya syuhudul aqli.
wa khudu'ul arkani lan tunduke pira-pira anggota. Jadi anggotanya tunduk. Tunduk yakni nurut dengan kegiatan sholat. Namun gatel sithik iso ditahan, ora usah dikukur. Nek kudu watuk tapi iso ditahan ya ora usah watuk. Nanti berbeda nek sudah tidak tertahan niku sampean kukur mboten napa-napa. Napa malih nek ora dikukur ganggu kekhusyuan salate sampean. Jadi sampean yang bisa mengukur sendiri nggih kapan kudune dikukur, kapan ora usah dikukur. Jadi anggotane niki sing anteng nggih salat aja gerak-gerak. Mula kita mazhab Syafi'iyah nek geraknya lebih dari 3 kali kan membatalkan salatnya. Nek mazhab yang lain mungkin nggak batal, tapi tetap agar bisa sholatnya ini naik ke Allah Ta'ala, diterima oleh Allah Ta'ala, niki anggota kita harus tunduk. Iki wae sholat yo kudu manut aturane sholat. Wa khusyu'ul jawarihi lan antenge pira-pira anggota. Orang nerima tunduk tapi yo anteng. Faman mengko utawi sabane wong sholat iku sholat sapa man bila huduri qalbin kelawan tanpa hadir ati, fahuwa mengko utawi man musallin iku wong kang sholat lahin kang lalai. Barang siapa yang sholat tanpa hadirnya hati, maka dia adalah seorang yang lalai. Jadi meskipun dia menggunakan akalnya, tapi tidak sampai ke dalam hati, tidak menyentuh ke dalam kalbu, tidak menggerakkan emosi, niku belum hudurul qalbi. Jadi hudurul qalbi itu lebih daripada penggunaan akal, tapi sampai benar-benar menyentuh kalbu kita. Waman utawi sapane wong sholat iku sholat sapa man bila syuhudi aqlin kelawan tanpa nyakseni akal, fahuwa mengko utawi man musallin iku wong kang sholat sahin kang lupa. Sajane yo wis mirip lahin karo sahin. Wa man utai sapane wong sholat iku sholat sapa man bila khudu'il arkani kelawan tanpa manute pira-pira anggota, fahuwa mengko utawi man musallin iku wong kang sholat jafin kang wangkot. Wa man utai sapane wong sholat iku sholat sapa man bila khusyu'il jawarihi kelawan tanpa antenge pira-pira anggota tubuh, fahuwa mongko utawi man musallin iku wong kang sholat khati'un kang salah. Jadi keempat-empatnya harus terpenuhi. Wa man utai sapane wong sholat iku sholat sapa man bihadhil arkani kelawan ikilah pira-pira rukun kang ono papat, fahuwa mongko utawi man musallin iku wong kang salat wafin kang memenuhi. Jadi nek nglakoni papat-papate yo napa wau yo hadire ati, yo seksine akal, yo nurute anggota, yo antenge anggota, maka dia adalah orang yang menjalani sholat dengan sepenuhnya.
qauluhu utawi iki iku pangendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu angin mestine utawi pira-pira amal iku binniyati kelawan pira-pira niat.